Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie, une première émission dédiée au travail poétique d'Élysian Godard. Et un premier texte, Les fleurs de cerisier. Notre destinée me fascine de beauté. Quand je vous parle de beauté, l'issue n'est pas nécessairement heureuse. Certains moments vibrent avec une telle clarté, une telle justesse, qu'inévitablement, quand nous les croisons, ils nous renvoient à notre propre vie, à ce qui nous unit les uns aux autres. Cet instant dramatique et sublime dévoile avec lucidité toute la désespérance de notre existence et toute la fragilité des instants de bonheur, de tout ce que l'on est. Quand cette beauté vous frappe en plein cœur, vous percevez toute la grâce puissante et subtile qui se lie dans les regards devenus des fleurs de cerisier. L'absence. Le vide, c'est pas de l'absence, oh non. L'absence, c'est bien différent. Ça t'envahit, ça prend de la place, même dans le lit. Elle traverse la peau jusqu'à l'os. Elle pèse même sur le dos. Parfois, derrière quelques mots griffonnés, quelques photos, elle renaît. C'est l'assiette de trop sur la table. Ce cadre posé sur un support stable. Elle est des fois tendresse, mais aussi quelquefois détresse. C'est comme du toi, mais en moins. Presque à portée de main, un espace étroit entre toi et moi, un trop peu de toi. C'est ça, c'est du trop peu de toi. L'absence, c'est pas du vide. Oh non, le vide, ça tue. Une bouée. Et puis, il y a toutes ces rues qui me traversent le corps. Ces ombres au pas lourd, au sort, cliquetant d'un trousseau de clés perdues. Ce silence persistant, fermé, aux cœurs égarés. Cette présence sonnant comme le pas sur le gravier, par nuit froide en errance. Ce ciel qui fond sur le monde d'avoir trop pleuré, trop aimé, avec l'élégance résignée de se cacher où tout se confond. Et puis il y a toi, tellement toi, qui vois quand je me noie, tends tes bras et m'enserre, comme une bouée dans le désert. Le vieux pull gris. Le vent chante dans la cheminée, attiser les braises crépitent mêlant les souvenirs à la fumée. Au salon, la comptoise palpite. Je regarde à travers la fenêtre. Quelques feuilles dorées dansent, les branches chahutées se balancent, orchestrées. Octobre vient de naître. Je porte mon vieux pullover gris. Je me souviens, tu l'aimais tant, tu le portais de temps en temps, rapiécé. Comme moi, il a mal vieilli, il s'effiloche, peluche, de ci, de là. Les coudes sont usés, il sent le tabac. Je te vois encore avec, dans le canapé, un livre sur les genoux et une tasse de café. C'était avant le marbre et le froid. Quand nous partagions nos silences, dans ce pullover, malgré ton absence, demeure un peu de la chaleur de tes bras. Et un dernier texte, tant de toi à aimer. J'ai tant de toi à aimer, de l'aube claire à l'aurore dorée, dans le moindre reflet d'argent où roule la rosée de clarté, jusqu'au scintillement flamboyant de l'océan dans tes yeux émerveillés. J'ai tant de toi à aimer, plus que je ne peux supporter. L'idée qu'une vie ne suffit à honorer de tendresse mon adoré. Chaque baiser que tu m'as donné, chaque caresse dont tu m'as nourri. J'ai tant de toi à aimer, je te demande de me pardonner de ne pas avoir été là avant pour essuyer tes larmes quand tu pleurais, ne pas apaiser ton cœur souffrant lorsque la vie te faisait trébucher. J'ai tant de toi à aimer. Que dire, mon amour, à part
qu'il n'y a nulle part où je puisse désirer aller, qui ne soit éloigné de tes côtés, et ce, même pour l'éternité. J'ai tant de toi à aimer, ce vertige indicible, cette étincelle, une flamme dense, une chandelle. Avant toi, c'était la nuit, et je l'ignorais, mais dans mon âme se met à palpiter de la clarté, comme 1000 soleils en été. Voilà, eh bien je vous souhaite 1000 soleils en été à toutes et à tous, et de passer une très très belle journée en poésie, sur les mots et avec les mots, et en compagnie des mots d'Élysion Godard. À bientôt.